Tetella. Tiene nu nomme bello, Immacolata, ma Cuncettina te chiammava 'a gente. 'A gente 'e dint' 'o vico addò si' nata, 'a stessa gente ca cunosce a me. Quanno si' nata tu? 'O vintotto austo, 'o stesso juorno nascette pur' i'. 'O Pataterno ce pruvaje assaje gusto, doppo vint'anni ce facette aunì. Nasciste tu 'o palazzo 'e rimpetto, precisamente tre ore aropp' a me, e fuje 'a stessa vammana ca venette a piglià a me primma e doppo a te. Embè, si è overo chillu ditto antico ca dice: chi nasce primma, primma adda murì, Tetella mia, 'o benedico, pecchè primm' ij, primm' ij aggia murì. Di Nino Taranto.